Chiv Keeb tshooj 44. Lub khob nyaj pluj lawm, Yauxej hais rau nws tus tub khai kws saib nws lub tsev has tas, koj muab nplej ntim rau huv cov tuab neeg nuav, tej naab kua ntau txaus nkaus puab thauj moog, hab muab puab tej nyaj ntsaws nyag le rov rua nyag lub ncauj naab. Koj muab kuv lub khob nyaj ntsaws rau huv tug kwv ntxawg lub ncauj naab, ntsaws ua ke nrug nwg cov nyaj kws coj tuaj yuav nplej. Tug tub khai moog ua lawv nraim le Yauxej has kuas nwg ua. Taag kis kaaj ntug nwg txawm tso cov tij laug caab puab tej neeg luav sawv kev rov qaab moog tsev lawm. Puab nyav nyuas sawv kev lug tsi dleb ntawm ntug nroog. Yauxej has rua tug tub khai kws saib nwg lub tsev has tas, koj ca le maaj nrooj moog caum cov tuab neeg ntawd. Thaum koj caum cuag puab lawm, koj nug puab has tas, vim le caag mej ua qhov phem pauj qhov zoo? Vim le caag mej nyag kuv tug tswv lub khob nyaj? Lub khob nyaj ntawd yog lub kws nwg naj nub haus dlej, hab yog nwg lub kws siv saib moov. Mej tau ua txhum luj heev lawm lauj. Thaum tug tub khai moog caum cuag puab, nwg txawm has tej lug nuav rua puab. Puab teb nwg has tas, tug tswv, koj has le ko yog has txug dlaab tsi? Peb yeej tsi tau ua le nuav ib zag le. Koj tub paub lawm has tas tej nyaj kws peb tshawb tau huv peb tej naab nplej peg teb chaws Kana-as, peb tub nqaa rov tuaj rua mej huv tuab si lawm. Yuav ua caag peb txhaj nyag tau nyaj lossis kub huv koj tug tswv lub tsev? Tug tswv, yog koj tseem tshawb tau lub khob ntawm peb cov nuav ib tug twg, yuav tsum muab tug ntawd tua pov tseg, dlua le peb yuav zoo sab hlo moog ua koj qhev. Nwg teb has tas, kuv pum zoo ua le mej has ko ntaag, tab sis tug kws tau muab lub khob lawm txhaj yuav moog ua qhev xwb. Mej cov kws tsi tau muab, mej ca le moog tsev kaab sab lug. Yog le ntawd puab txhaj maaj nrooj tsaws puab tej naab rua huv aav, hab puab nyag dlaws nyag lub ncauj naab. Yauxej tug tub khai ua taub zoo tshawb, pib tshawb ntawm tug tij laug hlub lub naab lug txug rua ntawm tug kwv ntxawg lub naab, txhaj tshawb tau lub khob nyob huv Npeeyamees lub naab. Cov tij laug txhaj dlua rhev puab tej tsho pov tseg tu sab heev. Puab tsaws nraa rua puab tej neeg luav thauj hab rov lug rua huv nroog. Thaum Yudas hab nwg cov kwv tij rov lug txug huv Yauxej tsev, Yauxej tseem nyob huv. Puab txhus caug ndlua rua huv aav pe Yauxej. Yauxej has rua puab tas, ua caag mej laam ua le ko? Mej tsi paub has tas tug tuab neeg kws zoo le kuv nuav muaj peev xwm paub tej xwm txheej kws yuav muaj lug yaav tom hauv ntej nuav los? Yudas teb has tas, tug tswv, peb yuav teb le caag rua koj? Peb yuav ua le caag tawv dlhau koj? Peb yuav ua le caag has tau tas peb tsi muaj txim? Vaajtswv tsi npog peb lub txim le lawm. Tsi yog tug kws luas tshawb tau koj lub khob huv nwg lub naab txhaj ua koj qhev xwb, tab sis taag nrho peb suav dlawg yuav ua koj qhev. Yauxej teb has tas, tsi yog le ntawd, kuv tsi ua le mej has ko. Tsuas yog tug kws muab kuv lub khob lawm txhaj yuav tau ua kuv tug qhev xwb. Dlua le mej cov yuav tau rov moog tsev kaab sab lug hab moog has qha rua mej txiv. Yudas thov kuas tso Npeeyamees. Yudas txawm moog cuag Yauxej hab thov has tas, tug tswv, thov koj pub kuv nrug koj thaam ob peb lus. Thov koj tsi xob chim rua kuv, koj yeej zoo ib yaam le Falaus lawm ntaag. Tug tswv, koj nug peb has tas, mej txiv puas tseem nyob lossis mej puas tshuav kwv lawm hab? Peb teb koj has tas peb txiv tseem nyob, nwg tub laug heev lawm, hab peb tshuav ib tug kwv ntxawg kws yug rua thaum peb txiv tub laug heev lawm. Tug tub nuav tug tij laug tuag lawm, hab nwg nam tshuav tuab tug tub ntawd txhaj tseem ua neej nyob xwb, mas nwg txiv hlub nwg kawg le. Tug tswv, koj has kuas peb coj nwg tuaj ntawm nuav rua qhov koj xaav pum nwg, hab peb tub teb rua koj has tas tug tub ntawd txiv tso tsi taug nwg tseg le. Yog nwg tso leej txiv tseg, ces nwg txiv yeej yuav tuag xwb. Ces koj has tas yog mej tsi coj mej tug kwv ntxawg nrug mej tuaj, ces mej yuav tsi pum kuv ntsej muag ib zag ntxiv le lawm. Thaum peb rov qaab moog txug peb txiv, peb muab koj tej lug ntawd pav huv tuab si rua nwg noog, ces nwg kuas peb rov tuaj hab yuav me ntsis mov moog noj. Peb teb nwg has tas peb tsi kaam moog lawm, yog peb tsi coj peb tug kwv ntxawg nrug peb moog, peb yuav tsi muaj cuab kaam moog tshwm ntsej muag rua tug nom nraag pum peb ntxiv lawm. Yog peb tug kwv ntxawg nrug peb moog, mas peb txhaj kaam rov moog. Peb txiv has rua peb tas, mej tub paub lawm has tas Laxees kws yog kuv tug quas puj yug tau ob tug tub nuav rua kuv xwb. Ob tug tub nuav muaj ib tug ncaim kuv lawm. Kuv xaav has tas tsuv tub tum nwg hab muab dlua ndluag ua tej dlaim taag, rua qhov txij thaum ntawd lug kuv yeej tsi pum nwg le lawm. Yog nwg nuav mej tseem coj tug nuav ncaim kuv moog hab tseem muaj xwm lug raug nwg, mas ntshe tej kev quaj ntsuag kws mej tau ua rua kuv ntawd yuav txuv kuv tug laug txuj sa le lauj. Yudas has ntxiv tas, Tus Tswv, yog kuv tsis coj tus tub nuav nrug kuv rov qaab, thaum kuv moog txug tsev kuv txiv tsis pum tus tub nuav nrug kuv rov qaab, ces nwg yeej yuav npu paav tuag. Nwg muab nwg txuj sa cog nkaus rua nwg tus tub nuav xwb, hab nwg tub laug heev lawm, ces nyob tsaam tej kev quaj ntsuag kws peb ua rua nwg nuav yuav txuv nwg txuj sa. Tsis taag le nuav xwb, kuv tseem tau cog lug muab kuv txuj sa pauv tus tub nuav rua kuv txiv hab. Kuv cog lug rua nwg lawm, yog has tas kuv tseem tsis coj tus tub nuav rov moog rua nwg, ces kuv yog tug ris lub txim nuav moog taag kuv sim neej. Tus Tswv, thov koj tso tus tub nuav nrug cov tij laug rov moog tsev, ca kuv nrug koj nyob ua koj qhev hloov tus tub nuav chaw. Yog tsis tau tus tub nuav nrug kuv rov moog tsev, kuv yuav ua le caag muaj cuab kav rov moog cuag tau kuv txiv? Kuv tsis xaav pum txuj kev puam tsuaj nuav lug raug kuv txiv le. Chiv Keeb tshooj 45. Yauxej qha nws cov tij laug paub. Yauxej tauv tsis taug nws lub kua muag taab meeg nws cov tub khaiv le lawm. Nws txhaj has rua puab tas, mej ca le tawm moog, tsis muaj cov Iziv nrug puab nyob ntawd le lawm. Yauxej txhaj qha rua nws cov tij laug hab nws tug kwv has tas nws yog leej twg tag. Yauxej tsaav suab hlo quaj ua rua cov tuab neeg Iziv puav leej nov, hab muaj tuab neeg moog pav zaaj nuav qha rua huv Falaus lub loog. Yauxej has rua nws cov tij laug has tas, kuv yog Yauxej ntag, kuv txiv puas tseem muaj sa nyob? Thaum nws cov tij laug nov nws has tej lug nuav, ua rua puab ntshai kawg hab teb tsis taug ib lus le. Yauxej has rua puab tas, mej ca le txaav lug ze kuv. Puab txhaj txaav zog lug rua ntawm Yauxej. Ces Yauxej has rua puab tas, kuv yog mej tug kwv Yauxej kws mej muab muag moog rua nraag teb chaws Iziv ntag. Nwg nuav mej tsis xob txhawj lossis tu sab qhov kws mej muab kuv muag lug rua ntawm nuav. Yeej yog Vaajtswv khaiv kuv ua ntej lug, txhaj cawm tau tuab neeg txuj sa. Tej kev tshaib nqhis nuav xyoo nuav nyav nyuas yog xyoo ob xwb, tseem tshuav tsib xyoos tom ntej nuav ntxiv mas yuav tsis muaj leej twg cog hab sau tau qoob loo hlo le. Vaajtswv khaiv kuv ua mej ntej lug, kuas cawm tau mej dlim kev puam tsuaj, kuas mej hab mej cov xeeb ntxwv txhaj muaj sa nyob. Tsis yog mej muag kuv lug rua ntawm nuav, tab sis yog Vaajtswv khaiv kuv lug, hab nwg tsaa kuv ua Falaus ib tug nom khwv luj. Kuv tau ua tug saib taag nrho Falaus tej vaaj tsev, hab kaav taag nrho lub teb chaws Iziv nuav. Taam sim nuav mej ca le maaj nrooj rov qaab moog cuag kuv txiv hab qha rua nwg has tas, Yauxej kws yog koj tug tub has le nuav, Vaajtswv tsaa kuv ua tug kaav taag nrho lub teb chaws Iziv lawm, kuas koj ca le nrug kuv nyob tsis xob ua sab nyaav, coj taag nrho mej cov me nyuam, cov xeeb ntxwv, hab mej tej yaaj, tej tshis, tej nyuj, hab txhua yaam kws mej muaj lug nyob rua huv cheeb tsam Nkausees, txhaj yog qhov chaw kws nyob ze kuv. Yog koj lug nyob huv Nkausees, mas kuv txhaj yuav paab tau koj. Kev tshaib nqhis tseem tshuav tsib xyoos ntxiv tom ntej nuav, mas kuv tsis xaav kuas koj tsev tuab neeg hab koj tej tsaj txhu tuag tshaib le. Yauxej has ntxiv tas, nwg nuav mej txhua tug hab kwv Npeeyamees puav leej pum has tas kuv yog Yauxej tag. Mej ca le qha rua kuv txiv paub has tas kuv muaj fwj chim luj npaum le caag nyob huv teb chaws Iziv nuav, hab qha txhua yaam kws mej tau pum lawm rua nwg noog. Mej ca le maaj nrooj coj nwg lug nyob ntawm nuav. Yauxej cev loo teg moog puag nkaus nwg tug kwv Npeeyamees quaj. Npeeyamees los tsaa hlo suab quaj puag nkaus Yauxej ib yaam nkaus hab. Yauxej tseem quaj los nwg tub moog puag cov tij laug hab nwj puab ib tug rua ib tug. Tom qaab ntawd nwg cov tij laug maam pib nrug nwg tham. Thaum muaj tuab neeg moog qha zaaj nuav rua huv Falaus lub loog has tas Yauxej cov tij laug tuaj saib Yauxej, Falaus hab nwg cov nom tswv nrug Yauxej zoo sab kawg le. Falaus has rua Yauxej has tas, has rua koj cov tij laug kuas tsaws nraa rua puab tej tsaj thauj hab rov qaab moog lawm peg teb chaws Kana-as, kuas puab moog coj puab txiv hab tej quas puj me nyuam lug cuag kuv. Kuv yuav muab thaaj aav zoo kawg nkaus huv teb chaws Iziv nuav rua puab. Puab txhaj yuav muaj noj muaj haus nplua mag. Has kuas puab coj tsheb neeg huv teb chaws Iziv nuav moog tog koj txiv hab puab tej quas puj me nyuam lug nyob huv teb chaws Iziv nuav, kuas puab tsis xob khuv xim puab tej khoom kws yog cuab yeej toom txeem kws yuav muab tso tseg. Tej kws zoo tshaaj plawg huv teb chaws Iziv nuav kuv yuav muab rua puab. Yakhauj cov tub ua lawv le tej lug kws has rua puab lawm. Yauxej muab tau ntau lub tsheb neeg rua puab, lawv le Falaus has rua Yauxej, hab muab zaub mov ntau heev rua puab coj moog tau noj taug kev. Yauxej muab tau ib leeg ib ce ris tsho hloov rua nwg cov tij laug, tab sis nwg muab tau 300 dlaim nyaj hab tsib ce ris tsho rua Npeeyamees. Nwg muab tau 10 tug neeg luav thauj tej khoom kws zoo tshaaj plawg huv teb chaws Iziv moog rua nwg txiv, hab muab dlua 10 tug thauj nplej, ncuav hab lwm yaam zaub mov rua puab tau noj taug kev. Nws txhaj xaa nws cov tij laug rov qaab, hab thaum puab sawv kev moog nws has rua puab tas, mej tsi xob siv caav siv tshev tom tej tog kev mas. Puab tawm huv teb chaws Iziv rov qaab moog tsev, moog cug puab txiv Yakhauj nyob rua peg teb chaws Kana-as. Puab has rua Yakhauj has tas, Yauxej tseem muaj sam nyob, nws yog tug kws kaav teb chaws Iziv ntag. Yakhauj xaav tsi thoob hab nws tsi ntseeg tej lug kws puab has ntawd. Tab sis thaum puab pav tej lug kws Yauxej has rua puab txhua lug rua Yakhauj noog tag, hab thaum nws pum cov tsheb kws Yauxej xaa tuaj tog nws moog nyob nraag teb chaws Iziv, nws txhaj rov zoo sab, nws has tas, zoo kuv sab heev lawm lauj, kuv tug tub Yauxej tseem muaj sam nyob tag, kuv yuav tsum moog pum nws ua ntej kuv tuag. Chiv Keeb tshooj 46. Yakhauj tsev tuab neeg tsiv moog nraag teb chaws Iziv. Yakhauj sau taag nrho txhua yaam kws nws muaj coj huv tuaj sim moog, hab thaum nws moog txug nraag lub zog Npesebas, nws muab tsaj lug tua fij pub rua nws txiv Ixaj tug Vaajtswv. Mo ntawd nws ua ywg toog pum Vaajtswv lug has rua nws, hab hu nws has tas, Yakhauj, Yakhauj. Yakhauj teb has tas, Vaajtswv, kuv nyob ntawm nuav. Vaajtswv has tas, Kuv yog Vaajtswv, kuv yog koj txiv tug Vaajtswv ntag. Koj tsi xob ntshai qhov kws koj moog nyob nraag teb chaws Iziv. Kuv yuav pub kuas koj cov xeeb ntxwv fuam vaam coob ua tau ib tsaav tuab neeg tseem ceeb nyob rua nraag. Kuv yuav nrug koj moog nraag teb chaws Iziv, hab kuv yuav coj koj cov xeeb ntxwv rov lug nyob rua huv lub teb chaws nuav. Yauxej yuav nrug koj nyob thaum koj tuag. Yakhauj txawm sawv kev tawm huv lub zog Npesebas moog. Yakhauj cov tub muab Yakhauj, puab cov me nyuam kws tseem yau, hab puab tej quas puj tsaws caij cov tsheb neeg kws Falaus tso tuaj tog puab. Puab caab puab tej tsaj txhu, hab coj puab tej cuab yeej toom txeem kws puab muaj huv teb chaws Kana-as moog nraag teb chaws Iziv huv tuaj si. Yakhauj coj taag nrho nws cov xeeb ntxwv nrug nws moog, xws le nws cov tub, cov ntxhais, hab cov ntxhais xeeb ntxwv. Taag nrho Yakhauj tsev tuab neeg txhua tug kws nrug nws tsiv moog nyob nraag teb chaws Iziv. Lunpees yog nws tug tub hlub, hab Lunpees cov tub yog Hanauj, Palus, Hexeloos, hab Kalimis. Xime-oos cov tub yog Yemuyees, Yamees, Auhas, Yakhees, Xauhas, hab Saules kws yog tug quas puj tuab neeg Kana-as tug tub. Levis cov tub yog Nkesoos, Kauhas, hab Malalis. Yudas cov tub yog Selas, Pelej, hab Zilas. Yudas muaj dlua ob tug tub yog Eles hab Aunas. Ob tug tuag rua huv teb chaws Kana-as lawm. Peles ob tug tub yog Hexeloos hab Hamules. Ixakhas cov tub yog Taulas, Puahas, Yasus, hab Simeloos. Xepuloos cov tub yog Xelas, Iloos, hab Yahelees. Ntawm nuav yog cov tub kws Le-as yug rua Yakhauj thaum nyob peg teb chaws Mexupotamias. Xaam nwg tug ntxhais Dinas nrug puab. Taag nrho nwg cov tub hab cov ntxhais kws Le-as yug muaj 33 leeg. Qhas cov tub yog Xefoos, Hakis, Sunis, Exepoos, Elis, Alaudis, hab Elilis. Aseles cov tub yog Enas, Isevas, Isevis, Npeliyas, hab puab tug muam kws hu ua Selas. Npeliyas ob tug tub yog Henpeles hab Makhiyees. 16 leej nuav puav leej yog Yakhauj cov xeeb ntxwv kws yog Le-as tug ntxhais qhev Xilepas, kws Lanpas muab rua nwg tug ntxhais Le-as yug. Laxees kws yog Yakhauj tug quas puj yug tau ob tug tub rua Yakhauj yog Yauxej hab Npeeyamees. Nyob huv teb chaws Iziv, Yauxej muaj ob tug tub, Manaxes hab Efalayees. Ob tug yog Pautifelas kws yog tug pov thawj kws nyob huv lub nroog Aunis tug ntxhais Axenas yug. Npeeyamees cov tub yog Npelas, Npekeles, Axenpees, Nkelas, Na-amas, Ehis, Lauses, Mupees, Hupees, hab Alaudis. 14 leeg nuav puav leej yog Yakhauj cov xeeb ntxwv kws yug lug ntawm Laxees. Daas tug tub yog Husees. Nathalis cov tub yog Yahexees, Nkunis, Yexes, hab Silees. Xyaa leej nuav puav leej yog Yakhauj cov xeeb ntxwv kws yog Laxees tug ntxhais qhev Nelehas, kws Lanpas muab rua nwg tug ntxhais Laxees yug. Taag nrho Yakhauj cov tub hab cov xeeb ntxwv kws nrug nwg tsiv moog nyob nraag teb chaws Iziv muaj 66 leej, tsis suav Yakhauj cov nyab, xeem Yauxej ob tug tub kws yug nraag teb chaws Iziv rua hab. Yakhauj tsev tuab neeg muaj 70 leej kws tsiv moog nyob nraag teb chaws Iziv. Yakhauj tsev tuab neeg moog nyob teb chaws Iziv. Yakhauj khaiv Yudas ua ntej moog nug Yauxej kuas qha kev moog rua ntawm Nkausees. Thaum puab tub lug txug rua ntawm cheeb tsam Nkausees lawm, Yauxej txhaj caij tsheb neeg moog ntsib nwg txiv rua ntawm Nkausees. Thaum ob tug sim ntsib, Yauxej puag nkaus nwg txiv hab quaj ntev loo. Yakhauj has rua Yauxej has tas, txawm yog kuv tuag los kuv yeej zoo sab, rua qhov kuv tub pum koj, hab kuv paub has tas koj tseem muaj sam nyob. Yauxej has rua nwg cov tij laug hab nwg txiv tsev tuab neeg has tas, kuv yuav moog qha rua Falaus paub has tas kuv cov kwv tij hab kuv txiv tsev tuab neeg kws nyob peg teb chaws Kana-as tub lug txug kuv lawm. Kuv yuav qha rua Falaus has tas, mej yog cov tuab neeg yug yaaj hab tus tsaj txhu, mas mej caab mej tej tsaj luj tsaj miv hab coj taag nrho mej tej cuab yeej toom txeem kws mej muaj nrug mej lug. Thaum Falaus hu mej moog nug saib mej ua num dlaab tsi, mej teb nwg has tas, peb hab peb cov yawm koob yeej yog tuab neeg yug tsaj thaum u lug txug naj nub nua. Mej yuav tsum teb le nuav, nwg txhaj yuav ca mej nyob ntawm teb chaws Nkausees nuav. Yauxej has le nuav rua qhov cov tuab neeg Iziv yeej ib txwm tsi nyam cov tuab neeg yug yaaj. Chiv Keeb tshooj 47. Yauxej moog has rua Falaus has tas, kuv txiv hab kuv cov tij laug caab puab tej tsaj txhu luj miv hab coj txhua yaam kws yog puab tug nrug puab tsiv peg teb chaws Kana-as lug txug lawm. Tam sim nuav puab nyob huv cheeb tsam Nkausees. Yauxej coj nwg tsib tug tij laug moog qha rua Falaus. Falaus nug puab has tas, mej ib txwm ua num dlaab tsi? Puab teb Falaus has tas, peb yog tuab neeg yug yaaj ib yaam le peb tej yawm koob ib txwm yug lug lawm xwb. Peb tau tsiv lug nyob huv lub teb chaws nuav rua qhov nyob peg teb chaws Kana-as muaj kev tshaib nqhes heev, tsi muaj zaub rua peb tej tsaj txhu noj le lawm, mas thov koj tso cai rua peb nyob rua huv cheeb tsam Nkausees. Falaus has rua Yauxej has tas, nwg nuav koj txiv hab koj cov tij laug tub lug txug koj lawm. Lub teb chaws Iziv nuav yeej yog puab lub hab, ca le tso puab nyob rua huv cheeb tsam Nkausees, yog thaaj chaw kws aav zoo tshaaj plawg huv lub teb chaws nuav. Hab yog puab tseem tshuav cov tuab neeg kws muaj peev xwm yug taug tsaj, koj kuas puab ua cov yug kuv tej tsaj txhu hab. Ces Yauxej txhaj coj nwg txiv Yakhauj moog qha rua Falaus. Yakhauj foom koob moov rua Falaus, hab Falaus nug Yakhauj has tas, koj noob nyoog muaj pes tsawg xyoo lawm? Yakhauj teb Falaus has tas, kuv ua lub neej ncig moog ncig lug tau 130 xyoo. Kuv lub neej tuab lus hab ntxuv sab kawg le. Kuv noob nyoog tsi ntev le kuv tej yawm koob thaum u lawm. Yakhauj txawm rov foom koob moov rua Falaus hab tawm lug lawm. Ces Yauxej tu aav rua nwg txiv hab nwg cov tij laug nyob huv teb chaws Iziv, muab thaaj aav zoo tshaaj plawg kws nyob ze lub nroog Lamexes rua puab nyob ua puab tug, lawv le Falaus tau has rua Yauxej lawm. Yauxej muab zaub mov pub rua nwg txiv, nwg cov tij laug hab taag nrho puab tej quas puj me nyuam noj. Kev tshaib nqhes luj kawg le ua rua txhua qhov chaw tsi muaj mov noj le lawm, ua rua cov tuab neeg Iziv hab cov tuab neeg Kana-as qaug zuj zig vim txuj kev tshaib nqhes ntawd. Yauxej muab tej nyaj kws cov tuab neeg Iziv hab cov tuab neeg Kana-as coj tuaj yuav nplej ntawd nqaa taag nrho moog ca rua huv Falaus lub loog huv tuab si. Thaum cov tuab neeg Iziv hab cov tuab neeg Kana-as siv puab tej nyaj taag lawm, cov tuab neeg Iziv tuaj cuag Yauxej hab has tas, thov muab mov rua peb noj, tsi xob ca peb tuag tshaib, thov nrhav kev cawm peb rua qhov peb tej nyaj taag lawm. Yauxej teb has tas, yog mej tej nyaj taag lawm, mej ca le coj mej tej tsaj tuaj, kuv yuav muab nplej pauv. Yog le ntawd puab txhaj coj puab tej tsaj tuaj rua Yauxej, Yauxej txhaj muab nplej pauv puab tej neeg, tej yaaj, tej tshis, tej nyuj hab neeg luav. Xyoo ntawd cov pej xeem muab taag nrho puab tej tsaj txhu tuaj pauv Yauxej tej nplej huv tuab si. Xyoo tom qaab puab rov tuaj cuag nwg dlua hab has tas, tus tswv, peb has tseeb rua koj, peb tsi zais ib yaam dlaab tsi ca hlo le. Peb tej nyaj txag los taag, hab peb tej tsaj txhu los peb coj tuaj rua koj taag. Peb yeej tsi tshuav ib yaam dlaab tsi yuav coj tuaj rua koj lawm, tsuas yog tshuav peb lub cev hab peb tej teb lawm xwb. Thov koj tsi xob ca peb tuag, nrhav kev cawm peb, tsi xob ca peb tej teb caj quas poj. Peb muab peb tej teb lug pauv koj tej mov, peb txhaj tau mov noj. Peb zoo sab yuav moog ua Falaus qhev, hab yuav muab peb tej teb rua nwg. Thov pub mov rua peb noj, peb txhaj tsi tuag tshaib, hab muab noob qoob rua peb cog, kua peb tej teb txhaj tsis hlo dlus cas. Yauxej yuav tag nrho tej teb huv teb chaws Iziv rau Falaus. Txhua tus tuab neeg Iziv puav leej muaj teb muag huv tib si, rau qhov muaj kev tshaib nqhis heev. Hab Falaus tau tag nrho suav dlawg tej teb moog ua nwg tug. Yauxej muab cov pej xeem kws nyob huv teb chaws Iziv ua Falaus qhev huv tib si, tsuas yog tshuav cov pov thawj tej teb Yauxej txhaj tsis tau yuav. Puab tsis tau muag puab tej teb rau qhov puab tau noj tau haus tej kws Falaus muab pub rau puab. Yauxej has rau cov pej xeem has tas, nwg nuav kuv tub yuav mej hab mej tej teb ua Falaus tug taag lawm. Ntawm nuav yog tej noob qoob kws muab rau mej, mej ca le nqa moog tseb rau huv mej tej teb. Thaus txug caij sau qoob, mej yuav tsum muab ib feem tsib coj tuaj rau Falaus, dlua le cov mej muab khaws tseg ca ua noob hab tseg rau mej hab mej cov quas puj miv nyuas tau noj. Puab teb has tas, tug tswv, koj tau ua zoo kawg nkaus rau peb, koj cawm peb txuj sa, peb yuav zoo sab hlo moog ua Falaus qhev. Yog le ntawd Yauxej txhaj sau ib txuj cai rua lub teb chaws Iziv, kuas yuav tsum muab tej qoob loo kws sau tau ib feem tsib tuaj rau Falaus. Txuj cai nuav cov tuab neeg Iziv tseem coj lug txug naj nub nuav, tsuas yog cov pov thawj tej teb txhaj tsis yog vaaj ntxwv tug xwb. Yauxej cog lug rau Yakhauj. Cov tuab neeg Yixalayees kws nyob huv teb chaws Iziv ntawm cheeb tsam Nkausees, puab nplua nuj hab muaj tub ki fuam vaam coob kawg le. Yakhauj nyob huv teb chaws Iziv tau 17 xyoo. Nwg muaj noob nyoog 147 xyoo. Thaum ze lub caij kws nwg yuav tuag, nwg txawm hu nwg tug tub Yauxej tuaj cuag nwg, hab has tas, muab koj ob txhais teg tso rau huv kuv ceg puab tais, hab cog lug tseg has tas, koj yuav tsis muab kuv log rau huv teb chaws Iziv nuav le. Thaum kuv tuag, koj yuav tsum coj kuv lub cev tawm huv teb chaws Iziv nuav moog, log nrug kuv cov yawm koob ua ke. Yauxej teb has tas, txiv, kuv yuav ua lawv le koj has ntag. Yakhauj has tas, koj ca le cog lug rau kuv has tas koj yuav ua le kuv has. Yauxej txawm cog lug rau nwg, ces Yakhauj ca le ua Vaajtswv tsaug sau nwg txaaj.